اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا نبينا
ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وآل النبي خصوصا إلى مصلي الأجر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بجميع علومه بالدارين آمين. Ketahuilah syukur itu menghimpunkan atas 3 perkara. Jadi syukur itu atau syukurnya kita kepada nikmat-nikmat Allah itu supaya sempurna, supaya bagus syukur kita kepada Allah, dan syukur kita itu bujur-bujur karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan supaya syukur kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu yang pertama, syukur itu sempurnanya dengan ilmu. Arti ilmu yaitu bahwa kita meyakini, mengetahui dan meyakini hati kita bahwa semua yang datang atau sesuatu yang diberikan kepada kita itu semuanya adalah datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini yang pertama yang mesti dijalani oleh orang-orang yang ingin bersyukur. Orang-orang yang ingin dicap dirinya itu sebagai hamba yang bersyukur. Nah, mudah-mudahan kita ini sabarataan bisa melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dibantu oleh Allah agar hidup ini senantiasa bersyukur kepada Allah. Karena bersyukur itu adalah satu perintah dan kewajiban bagi kita
untuk senantiasa senang dan gembira hati kita, bersyukur akan segala yang diberikan, yang didatangkan Allah kepada kita. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala, setelah kita yakini bahwa Allah sidin yang memberi nikmat kepada kita, meskipun Allah memberi kenikmatan lawan kita itu dengan sebab usaha kita atau pemberian dari orang lain. Nah, jadi berian Tuhan nang diunjuk lawan kita itu, atau rezeki nang diberikan Allah kepada kita itu, bisa dengan sebab usaha kita. Kita nang begawi, kita berusaha berikhtiar, bersyariat, berusaha mencari, atau Allah memberi kita itu dengan sebabnya orang memberi lawan kita. Nah, itu tetap di dalam hati kita meyakini bahwa Allah lah yang memberi kepada kita. Nah, itu. Jadi nang memberi kita rezeki, kenikmatan, usaha, gawian, nah itu adalah Allah lawan kita. Karena segala yang ada di dalam alam ini, nah seberataan di dunia ini, ya kah, adalah milik dan kepunyaan Tuhan. Nah, ini nang mesti kita yakinakan dalam hati kita. Kenapa kita disuruh bayakin hati ini bahwa segala apa nang datang lawan di kita, ya kah, itu berian Tuhan, baik melalui kita begawi atau diberi orang. Nah, karena alam semesta dan seluruhnya ini adalah ampun Tuhan, milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini yang mesti kita yakini yang pertama. Jadi hati kita itu ketika kita menerima atau mendapatkan nikmat rezeki, nah kita yakin itu berian Tuhan. Nah, otomatis hati kita ini diusahakan bahwa memandang nikmat itu, ya kah, dengan hati kita. Nah, jadi nikmat rezeki itu kita pandang dalam hati, ini adalah berian Tuhan. Nah, itu walaupun manusia, ya kah, manusia perantaranya, misalnya pian begawi, di manakah begawi? Sesuai profesi masing-masing. Lalu pian begawi, mbah begawi, nah bangarannya diupah, digaji. Nah, dapat rezeki, duit. Nah, manusia itu adalah sebab. Nah, manusia itu sebab, perantara. Jadi kita ini disuruh bahwa waktu kita ini melihat, mendapatkan nikmat,
kita melihat di manusia itu, di situ ada af'al Tuhan. Di manusia itu atau di orang nang memberi kita duit, atau di orang nang memberi kita gaji, misalnya bos kan. Nah, jadi kita melihat di awak, di diri bos itu, iya kan, di situ nampak Allah nang berlaku, Allah nang berbuat. Nah, itu penting lawan di kita. Nah, supaya hati kita ini selalu berpaut bersama dengan Allah, supaya kita ini ketika mendapatkan nikmat itu kada lupa lawan Tuhan. Nah, oleh karena itu semalam kita sempurnanya kita bersyukur lawan Tuhan, mengucap alhamdulillah itu yang pertama sama sekali adalah hati kita. Nah, hati kita ini memandang nikmat Tuhan. Nah, itu. Nah, perantaranya di manusia. Nah, jadi nampak. Misalnya Habib memberi ulun duit. Misalnya 1 miliar. Nah, ada nang maaminakannya pian nek. Ya kepian maaminakan tadi kabul ulun bagi-bagi tidak. Nah, hanya aja maaminakan. Nah, diberi 1 miliar duit. Waktu Habib mau unjuki ulun duit 1 miliar, pandangan hati ulun, mata kepala ulun lawan mata hati ini kedua-duanya jalan. Bahwa Habib mau unjuki ulun ini itu zohirnya sidin. Nah, itu zohirnya Habib memberi ulun duit, tapi hakikatnya Allah. Nah, itu ini nang munnya kawa kita amalkan hari-hari itu, nah yang kita amalkan. Apapun yang kita terima hari-hari, baik itu makanan, apa itu minuman, apa itu pakaian, apapun segala-galanya, nah dalam hati kita ini adalah berian Tuhan, berian Allah. Allah yang memberi lawan kita. Nah, itu. Jadi di makhluk, di manusia ini, ya kah, majohar kanampakan kenyataan gawian Tuhan, Allah yang memberi gitu. Nah, jadi di wadah Habib tadi nampak, nah sifat Tuhan, nah nama Tuhan, Allah yang bernama Rahman, Allah yang maha pengasih, Allah yang maha pemberi lawan kita. Nah, itu dalam hati kita. Jadi bilanya sudah pandangan hati kita kayak itu, kita ini kadang memilih lagi, banyakkah nang datang, sedikitkah nang datang. Nah, itu tetap banyak sedikit kadada dalam hatinya itu. Nang di dalam hatinya itu, nang diitihinya nang memberi. Nah, itu. Ini yang mudah-mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu pengerasaan di dalam hati kita, agar merasa lawan yang memberi nikmat lawan kita. Nah, oleh karena itu Imam Ghazali melajari lawan kita bahwa kita ini hendaklah menjadi Abdul Mun'im,
Jangan menjadi abdun ni'mah. Kita ini mesti jari Imam Ghazali menjadi abdul mun'im, menjadi seorang hamba yang diberi nikmat oleh Allah. Jangan menjadi hamba nikmat. Nah, ini bagus Imam Ghazali melajari kita. Jadi Imam Ghazali melajari kita supaya kita ini benar-benar menjadi hamba Allah. Hamba Allah yang diberi nikmat, yang senantiasa senang dan gembira hati, menerima apa nang dijulung Tuhan lawan kita. Nah, jadi kita nih hamba nang diberi nikmat oleh Allah. Jadi nangaran diberi kita ini jangan kadahakon, jangan hendak banyak. Nah, itu atau protes kada boleh juga. Dia dapat daging diberi daging setengah on, hendak seperapat. Nah, diberi seperapat hendak setengah kilo, diberi sekilo hendak 2 kilo. Nah, nah ini jadi bilanya orang ini menjadi hamba nang diberi nikmat, berapapun nang datang ke wadah inya beinggih pun terima kasih ya Allah. Nah, ini adalah hamba-hamba Allah, orang-orang nang beriman, orang nang ma'rifat, nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila nang kaini akhlak kita nah diamalkan kaini sampai mati, insya Allah menjadi wali Allah taala. Insya Allah jadi wali. Kenapa jadi wali? Karena inggih terus lawan Tuhan, maasi terus. Nah, 50.000 aja lah ya Tuhan, nggih. 100.000 lah, nggih. Inggih terus, Pak. Nah, amun orang tuh pasian, kita kan ngalih-ngalih habis isi bini bae pasian. Nyaman gak ada? Nah, udah belum bebini. Dan lakas bebini ya kalau nah itu. Bisi bini tuh pasian nyaman gak ada? Nyaman. Disayangi laki gak ada, Bu? Disayangi laki, nangka itu juga hamba lawan Tuhan. Kalau hamba itu inggih terus pasian, nah disayangi Tuhan, nah disayang itu ngarannya jadi wali. Jadi wali. Nah mudah-mudahan kita ini dijadikan Allah Subhanahu wa taala orang nang inggih terus. Nah, bersyukur terus. Bersyukur terus ya, Bang. Jadi nyaman. Ya Allah, nyaman. Jadi amalan hati ini, amalan hati yang diajarkan oleh Imam Ghazali supaya kita ini hati itu sugih. Nah, hati ini sugih, hati ini tenang, hati ini bahagia terus. Nah, apa tadi? Bersyukur. Nah, itu. Bersyukur. Alhamdulillah terus. Orang bakurban
Misalnya bakurban misalnya 2 ekor sapi. Ini kisah sapi dulu nah. Misalnya bakurban 2 ekor sapi, berarti 14 orangnya kan. Ya kalau nah, ujar panitia malam esok kita berkumpul rapat musyawarah di masjid membahas daging sapi. Itu tuh ya itu tugas panitia kayak gitu tuh. Kita rapat musyawarah memandirakan masalah daging sapi, kada ada masalah nang lain. Nah, kisah daging sapi aja hadir nang 14 tadi. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian dirahmati Allah. Besok hari kita menyembelih sapi kurban. Insya Allah 2 ekor. Nah, babuhan pian ini bang nambah kurban. Nah, kenapa jadi kami kiau pada malam hari ini? Karena hendak mempositifkan, memusyawarahkan apa? Yaitu masalah daging sapi babuhan pian nambah kurban berapa kilo hendak. Ayo minta kalau. Dipandirakan ya kalau dipandirakan menurut nang pian berapa nang betujuh nih dulu betujuh nih berapa kilo kira-kira bebuan pian bahagian pian nah menurut di kitab kayak apa panitia. Nah ujar panitia menurut kitab nang bakurban sepertiga 3 bahagian sepertiga. Untuk keluarga familinya sepertiga bahagian 3 bahagian. Kemudian untuk fakir miskin 3 bahagian. Itu menurut kitab ujar panitia. Nah, menurut bebuhan pian nang kurban nak ya Pak, berapa kilo hendak? Ujar babuhannya tangan ulun rancak aja makan daging sudah. Nah, ulun rancak makan daging ini sudah. Bilang ngerti beliur lagi. Tahun ini ulun berniat bakurban berasih. Ulun beriakan berataan atur panitia. Nah oke aja panitia sekong. Nah, nang mbak Anam nih nah berpikir benar ya. Ujan nang mbak Anam nih basuara 2 kilo ya saikong nang belima kayak Pak umpat sidin aja genjar. Nah berarti 2 kilo mbak Anam 12 kilo. Nah ini betujuh tadi nang betujuh nang ini bang ngarang mendengar kayak itu sama akan aja genjar. Nah berarti 2 kilo. Nah 2 kilo ya Pak. Nah sisanya bang sisanya dibagi udah seneng bon lah deh. Nah berapa timbang ya situ boleh aja lah boleh jangan loh Pak kesepakatan. Nang 2 kilo tadi nang bakurban tadi nang 2 kilo tadi nah alhamdulillah 2 kilo. Nang 2 kilo tadi ya kan 2 kilo tadi diarohakan kada dimasaki kada disayat-sayat bagi lawan keluarga. Bagi lawan keluarga. Kada ulun benhab betakon na kay pagarangaran kurban ne nah nangaran kurban ne amonnya hendak nang bagus man nang abdolnya itu sekadar 3 kali menyuap nang bakurban ne 3 kali menyuap berarti anggap misalnya sehimpil sekali menyuap 3 himpil aja
Sisanya bang, sisanya bagiakan. Nah. Ada lagi nang halus pada itu, nang pada sesuap, nang 3 suap tadi ada parai. Ada usah minta. Nah, bagiakan aja. Nah, bulat kurbannya. Nah, imbah itu pulang nang bakurban nih. Nang ngaran bakurban tiap tahun ngarannya itu aja. Nang bakurban tiap tahun itu aja ngarannya. Umpama nih diganti ngaran pian duitnya, ya kah? Pian duitnya, niat kurbannya itu gasan keluarga, dang sanak kah, marina kah, sapopo kah, kuitan kah, dang apa ngarannya anak kah, misalnya kan. Boleh lah, boleh. Pian duitnya atas nama nang bakurbannya keluarga, boleh. Itu bagus benar itu. Baganda pahalanya. Nah. Misalnya pian tiap tahun sudah bakurban. Anak pian ini pindah kada bakurban. Ya kalau nah, inya bakurban apa? Ya mungkin kada mampu. Nah. Jadi pian nang ada duitnya misalnya 3 juta, bakurban kada usah ngaran pian. Nah. Ngaran pian kada usah. Anak pian nang belum bakurban itu ngarannya. Nah. Atau misalnya anak sudah bakurban bertaan. Dang sanak kita ulang nang pina susah pina kadada anu uka atau odeng pian anu ada bakurban enggak sudah suah lo bakurban ada ulun jar kada kawa bakurban. Nah itu nah di situ kena aku bakurban ada manu duit situ nah atas nama ikam. Nah itu nilainya 2 dapat pian. Pertama pian dapat nilai bakurban. Nang kedua dapat pahala membantu keluarga inya kada kawa bakurban. Nah itu bagus gitu tak? Kalau kita nih rancak aja bakurban kan. Kita rancak bakurban, kuitan masih hidup misalnya, kuitan masih hidup, mama masih hidup, dang sanak masih ada. Ulun ada duit tahun ini bakurban, cuma bakurbannya ini atas nama pian, ulun duitnya atas nama pian nambah kurban tahun ini. Jadi bawakil lawan penyembelihan atas nama abah kita nang bakurban. Kita dapat nilai pahala bakurban. Nang kedua dapat pahala membantui kawitan nang kada kawa bakurban. Nah itu bagus benar kayak itu. Mun hendak menggenakan membanyakan pahala. Nah, itu. Atau misalnya abah sudah, mama sudah, dang sanak sudah, berduit kan, mampu nih. Siapa lagi? Anak misalnya kan, atau cucu misalnya. Nah, atau sudah misalnya bakurban sudah kita, ya kan sekeluargaan kita nih misalnya di rumah misalnya berlima, bakurban sudah, bakikah sudah, ada rezeki lebih kita
hari raya kurban itu kita umpatakan di sapi itu berakikah. Boleh. Seikung sapi betujuh bercampur akikah. Boleh. Nah. Kalau misalnya kita mampu misalnya, ya kan? Kita misalnya apa kainya misalnya kan? Atau kita misalnya apa dengsanak misalnya kan? Nah. Cucu belum akikah, dengsanak belum akikah, kita mampu ada rezekinya. Nah, pian sudahlah akikah kak, pian sudahlah akikah ding. Pian sudahlah akikah misalnya kan. Nah belum mulun atau cucu sudahlah nih cucu akikah belum kayak. Nah itu pas tuh nah di masjid bakurban, orang bakurban betujuh, jadi kamu cuai aku masukkan akikah di situ. Cucu misalnya bertiga belum akikah buat situ. Jadi nang bakurban bebuhan nang jamaah lain bakurban berempat, ya kan bertiga akikah. Nah, boleh itu sah hukumnya. Boleh lah mengakikahi cucu, boleh. Abahnya kan kadada misalnya kan ada mampu lagi makikah. Lalakian pulang anaknya 2 ekong kambing, mencicil kada hawa juga. Seekong kambing ada hawa. Ada hawa nih. Nah, kai makikahkan. Jadi hari raya kurban, pian kada usah bakurban. Ngaran cucu aja dibuat situ bakikah. Nah. Boleh. Nah, boleh. Jadinya ada cuma ada kada boleh. Boleh. Dan sah hukumnya. Jadi sikung sapi itu betujuh, ada nang akikah, ada nang kurban. Nah, boleh. Dagingnya bang, nah dagingnya itu nang akikah, misalnya dapat sunat dimasak, masak manis. Nah. Atau misalnya kada diambil bang, misalnya kada diambil, dibagiakan aja. Nah, dibagiakan, kada apa-apa. Karena memasaknya itu sunat aja. Nah, kalau dibagiakan bang hari raya kurban itu kada apa-apa. Nah, dibagiakan. Nah, kada apa-apa. Nah jadi berapa karunia nikmat yang datang lawan kita, kita himong, kita gembira dalam hati kita, ini barian Tuhan. Nah lalu imbah di dalam hati tadi, yakin sudah kita tahu ini barian Tuhan, banyak kah sedikit kah? Nah imbah itu lidah kita ini apa? Nah lidah kita ini alhamdulillah. Nah itu sempurna syukurnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya syukur orang yang sempurna ini adalah zahir batin. Nah zahir batin bersyukur kepada Allah. Nah itu orang-orang nang Abdul Mun'im, hamba yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, selalu menerima, senang gembira hatinya atas nikmat yang diberi Tuhan. Nah, adapun Abdul Nikmah, adapun hamba nikmat, ini nang jangan. Kita jangan menjadi hamba nikmat. Hamba nikmat ini adalah orang yang senantiasa memilah-memilih. Dan hatinya itu bisa kada senang, ada kada cocok, ada kada gembira, ada kada setuju dengan nikmat barian Tuhan yang datang lawaninya. Nah, itu hamba nikmat karena bilanya dapat datang sedikit kada nyaman hatinya. Nah seakan-akan kada hendak menerima.
kada setuju, kehendaknya banyak. Bilanya kita ini diberi sedikit hendak banyak, itu ngarannya hamba nikmat ngarannya. Nah itu kada baik perhatian kita lawan Tuhan. Arti kada baik itu kita ini kada beakhlak lawan Tuhan. Nah orang nang beakhlak lawan Tuhan itu kada memilah, kada memilih. Nah itu banyak disyukurinya alhamdulillah, sedikit pun alhamdulillah. Bahkan orang-orang nang menjadi hamba nang diberi nikmat oleh Allah, orang nang hidup selalu di dalam syukur kepada Allah, kada diberi pun mereka senang dan gembira hati mereka. Nah ini pangkat kedudukan orang-orang wali, diberi tatap kawa gembira hatinya. Kenapa? Karena Ibnu Athaillah di dalam kitab hikamnya, kada diberi itu hakikatnya adalah pemberian Tuhan. Karena memberi lawan kada memberi itu adalah gawian Tuhan. Nah, mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu-ilmu nang semacam ini nang patut kita amalkan dalam kehidupan. Nah itu ilmu-ilmu nang semacam inilah nang membawa kita itu serasa dekat dengan Tuhan. Ilmu-ilmu nang semacam inilah nang membuahkan husnudzon kepada Tuhan. Ilmu-ilmu nang semacam inilah nang membawa kita itu kena mati husnul khatimah. Ini. Jadi orang nang hidup dalam syukur, nang dipandangnya hidup di dunia ini selalu nikmat nang dipandangnya. Nah, nikmat terus. Kada nang kada nikmat. Jadi orang-orang wali, orang soleh tuh nah garing tuh, ya tuh nikmat bagi mereka. Bagi kita akal orang awam kada menerima. Bilanya garing tuh pasti bala ada kita. Bilanya garing tuh seakan-akan nang kaya disusahkan oleh Tuhan, dingalihkan oleh Tuhan, diajak oleh Tuhan, padahal kada. Jadi di hati, di otak orang-orang soleh, orang ma'rifat, orang-orang wali, kada ada sistem bala musibah tuh kada ada. Nang ada di otak hati mereka itu sebutin aja nikmat. Nah, mudahan kita diberi. Ini ngalih ini. Kalau nikmat nyaman aja kita alhamdulillah. Alhamdulillah. Bilanya garing sakit gigi ya kalau maka benyanyi bener sakit giginya nih ngot nak. Awal-awal nang hati kita ini berian Tuhan. Nah, itu aja dulu. Pandang nikmat jangan bala. Jangan bala, jangan penyakit. Bahusnudzon lawan Tuhan. Bilanya nget sakit gigi. Terima kasih ya Allah pian memberi sakit gigi. Di montongnya bang, alhamdulillah. Walaupun menangis banyu mata, bu alhamdulillah. Nyaman lah sakit gigi itu bu. Nyaman lah. Aku hakun baranak ya. Mon kami kada hakun naik kada duanya. Nah, itu. Makanya orang-orang wali itulah, orang-orang wali, orang-orang makrifat itu, mereka itu la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Mereka tidak ada takut sedikit pun di dunia ini. Diberikan Allah apapun kepada mereka, mereka kada takutan. Walahum yahzanun, mereka pun kada ada duka cita. Kenapa? Kada ada takutan, kada ada duka cita. Kenapa? Karena nang datang di wadah mereka itu, mereka pandang ini adalah berian Tuhan. Itu aja sebutin.
Nah, ada kita orang-orang awam ini ada tamereng sedikit tingkat keyakinan, seakan-akan bilenya itu bala musibah lain sebagainya kada menyamanakan itu seakan-akan tuh lain Tuhan nang maunjuki. Nah, lalu nang timbul apa? Nang timbul tuh kada katuju, sangkal, mengeluh. Nah, itu mengeluh, sangkal hati. Nah, kenapa? Karena waktu itu keimanan dan keyakinan kada bulat lawan Tuhan. Jadi nang penting lawan kita etikat dan keyakinan ini terbawa mati. Jadi jangan bapilah-bapilih. Bilanya nikmat datang lawan kita, ini Tuhan maunjuki. Seandainya itu sakit, garing dan lain sebagainya, penyakit, ini barian Tuhan juga. Jangan memandang nang lain. Bilanya tak pandang nang lain, itu kena hati, itu kena masuknya iblis. Nah, iblis ini inya membawai supaya kita ini mengeluh. Iblis ini membawai lawan kita, hati kita ini supaya sangkal, supaya kada nyaman, supaya kada katuju, supaya kita ini kada menjadi hamba Allah nang bersyukur. Itu iblis. Nah, mudah-mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala ya kah ilmu nah semacam ini di dalam hati kita, mampu untuk menerima apa yang dijulungi oleh Tuhan. Banyak alhamdulillah, sedikit alhamdulillah, belum diberi alhamdulillah. Makanya orang-orang soleh, orang-orang wali Allah Subhanahu wa taala, ketika mereka dijulungi di dunia ini, diluruk, dibari lawan mereka itu di dalam hati mereka takutan. Kenapa? Kalau pernah habis di dunia dijulungi, di sana kena kada ada lagi. Nah, beda lawan kita orang awam. Kita orang awam nih jakawa tuh diluruk di dunia. Ada peduli lagi di sana kan. Nah, itu orang-orang wali, orang-orang saleh. Nah, jadi yang pertama apa? Kita harus yakin mengetahui bahwa nikmat yang datang wadah kita itu barian Tuhan. Nah, kemudian yang kedua yaitu bil farahil qalbi, yaitu hati kita ini mesti senang dan gembira menerima nikmat itu. Hati yang suka serta khudu dan tawadu, tunduk membesarkan kepada orang yang memberi. Nah, itu Bang. Jadi kita sudah tahu ini barian Tuhan, hati gembira pulang. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah pian memberi ulun. Terima kasih ya Allah, terima kasih. Nah, dua sudah, itu sempurna syukur kita kepada Allah. Meyakini mengatur barian Tuhan. Yang kedua, hati gembira, senang hati menerima barian Tuhan. Yang ketiga yaitu al-amal, yaitu mempergunakan kepada barang yang diizinkan oleh agama, nang dibolehkan oleh agama, nang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu menyukuri nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala tadi, kita gunakan kepada jalan yang diridui oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sempurna syukur kita kepada Allah. Nah, dengan demikian insya Allah kalau hamba-hamba Allah, orang-orang yang beriman, orang-orang yang sudah diberikan ma'rifah di dalam hatinya kepada Allah, yang memberikan nikmat, kemudian hatinya gembira dan senang, kemudian ia menggunakan kepada yang diridui oleh Allah, nikmat tadi, rezeki tadi, maka insya Allah orang itu akan menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan kita sebarataan ilmu yang kita baca pada malam hari ini adalah ilmu akhlak,
untuk memperbaiki hati-hati kita yang terkadang ada rasa kada senang, ada rasa kada katuju, rasa sangkal. Lawan siapa? Lawan Tuhan. Nah, mudah-mudahan barakah kita membaca ini adalah rarampah bahasa kitanya, rarampah untuk kita menjadi hamba Allah nang sempurna bersyukur. Nang di dalam Quran, wa qalilum min ibadiyas syakur, sangat sedikit kata Allah daripada hamba-hambaku itu nang mau bersyukur. Nah, mudah-mudahan nang aran bersyukur tuh ngalih. Makanya ditambah sambat Tuhan apa? Sedikit ngalih bersyukur itu. Nah, cuma mudah-mudahan barakat kita tahu ini lorongnya jalannya kan, rampahnya tadi. Nah, mudah-mudahan kita bagamat mengamalkan. Ya keparibahasa kayak kita juga, hendak maulah sambal, hendak maulah acan kan, rampahnya na bawang, lombok, buati tomat jururang, buati uyah, piksin apa macam, nyaman kalau. Nah, nyaman dipirik ya kalau. Nah, kayak itu juga syukur itu dijalankan. Mudahan doakan ulun doakan pian sama-sama kita. Mudah-mudahan kita ini dijadikan Allah menjadi hamba-hambanya nang bersyukur. Nah, rampahnya tadi dipakai. Kayak makan sambal acan juga boy. Rampahnya dulu siapakan. Kada kawapang langsung hendak memalit ya kalau kada tahu rasanya. Nah, kada tahu rasanya. Nah, jadi apa tadi? Pertama ilmu. Tahu yakin nikmat tu Tuhan na menjulungi, jangan memandang nang lain walaupun sebabnya manusia, sebabnya kita berusaha begawi, tetap pandangan kita Allah. Nang kedua yaitu hal hati kita ini apa? Yaitu gembira, senang hati kita menerima nikmat yang diberikan Tuhan. Jangan memilih, jangan. Senang hati kita. Kemudian menggunakan kepada jalan yang diridui oleh Allah. Ulun minta halal, minta ridha ampun maaf dunia akhirat. Mudah-mudahan kita barataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa seumur hidup, dosa zahir batin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat barataan, baik yang masih hidup atau sudah mendahului kita, mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita selamat dunia akhirat, berberkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat. Mudahan kita sabaratan hidup beriman, bertakwa, bersyukur kepada Allah, mati husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana wa madaya wasi'al karami wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.